Frases célebres. Pablito clavó un clavito en la calva de un calvito. El calvito murió de tétanos. Pedro, sobre ti edificaré mi iglesia. Pedro murió aplastado. Mañana domingo se casa Benito con un pajarito. Benito el zoofílico. El que con niños se acuesta es Michael Jackson. Ojo por ojo, 74. La canasta básica se compra con un salario mínimo. Pero de presidente de la República. Cría cuervos y tendrás un chingo. Gracias. Ella me dice, ¡qué bonito! Otra vez, a ver cómo está. Mira. Otro.
Una más allá. Aquí. ¡Otra vez! Johnny, la gente está muy loca.